Amaya awawa mukuwaonawa mwana wawo anakhwimilidwa mpaka analumala ndi kusiya kuyenda osalankhulanso zonsezi ochita osati ndi munthu wapadera ayi koma bambo ake eneni omubereka mwanayu. Ndi chani chinachititsa kuti bambo akhwimire mwana wawo ochokera m'mavuvu awo omwe? Mwana ndi mayi awawa ndi ndani? Zinatani kuti zifike pokhwimirana chonchi? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwise anthu zomwe inu mukugulisazo paja. Osayiwala malonda amagudwa mukatsatsa, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Mzimayiyu dzina lake ndi Jacqueline sikuti moyo wake unangofikira pobereka mwana ndi kukhwimiridwa chonchayi. Iyeyu Jacquelineyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo atafika msinkhu otetera Jacqueline anapeza mamuna ndi kukwatiwa, kenako ndi kukwanisa kusonkherana naye mwana uyuyu yemwe dzina lake ndi Jafar. Zaka zinayi za banja makolowa anasiyana banja, ndipo bambowa anakakamira kuti atenge mwana wawo Jafar kuti azikakhala naye kutali ndi komwe amakhala pa nthawi nkuti mwanayu ali ndi zaka zitatu basi ndipo zinaterodi. Koma kuchokera nthawi yomwe anatenga mwanayu amakhala akukanizidwa kuonana ndi mayi yake osawalola kulumikizana, ndipo mpaka zinafika paja poti mayiwa anayiwala mwanayo. Koma inu mukudziwa kuleba koti unapitako kamba kwa mwana yekhayo, nthawi zina kukumbukira kumamupeza koma osaonana naye mwanayo mpaka kwa zaka zokwanira 11. Jacqueline tsiku lina ati anamva za shehe ena kutali oti angamuthandize kupemphera kuti athe kukumana ni mwana wake, ndipo mwamwayi anakumana ndi shehewo omwe anayamba kumupempherera Jacqueline ndi kumuuza zoti zikuonetsa kuti iyeyu anabangiridwa za ufiti kuti akhale ndi chiphantima pa mwana wake asamamukumbukirenso. Ndipo kuyambira pomwe anapemphereredwapo anayambano tsiku ndi tsiku kukumbukira mwana wake Jafar. Anasakasaka manambala akomwe amakhala mwanayo, ndipo anayamba kulumikizana nawo zoti amafuna amuone mwana wawo. Ayi ndithu amakanizidwabe. Ashehe anamuuza Jacqueline kuti mu dzina la Allah zitheka angopitiliza kumupempherera ndipo akumana naye mwanayo pangatalike bwanji. Ndipo mpaka tsiku lina Jacqueline analolezedwa kupita kokakumana ndi mwana wakeyo, pochitanso iwowo kutumiza transport yoti Jackie apite kumenekoko. Koma zomwe zinachitika kumenekoko ndiye ndipomwe pagona nkhani yonseyi ndi kupanga apapa. Koma ndisanapitilire ndi nkhaniyi ndiloleni ndikudziwiseni za Mabuka Investment aja akatswiri pa nkhani yopanga supply mankhwala osiyanasiyana m'mafamasi, m'makliniki ndi m'mahospitals mwachangu ndi mochipa. Dera lina lililonse lomwe muli awawa a Mabuka Investment amapanga deliver mapharmaceutical and medical drug mwachangu mukawayimbira phone. Sizokhazo paja awanso ndi aja omwe amapanga so supply ma blanket ma consumables ngati zokomwayi mwachoncho, stationary staff zokudya ndi zina zambiri. Chomwe mungachite kuti mumvesese bwino ayimbireni pa 0993648070 kapena 0823223102 or 0824452167 ndipo muzathandizidwa mophweka ndi Mabuka Investment. Tipitilire ndi nkhani ya Jacqueline. Kenako Jacqueline atapita kokumana ndi mwanayo anazizidwa nkhongono kupeza kuti mwana wake yemwe anachoka ali wabwinobwino wapezeka ali ndi ulumali wa miyendo, samalankhula komanso osamamva. Anapanga pretend ngati zonse nzabwino, mtima kuudekhetsa ukuwawa, ndipo atabwerera anayimbiranso ashehe aja nkuwafotokozera mmene ampezera mwanayo kumeneko, ndipo ashehe anati mwanayo akhala bwino, akhala akupempherera kuti mwanayo achile ndithu. Jacqueline samakhutilabe ndi za ashehewo choncho, anafunabe kuti apeze mayankho azomwe zinamuchitikira mwana wake, ndipo anapita kwa asing'anga komwe anamuuza kuti mwanayo anakhwimiridwa ndipo ndi yemwe akumanga khomo lonse kumenekoko. Choncho anthu amenewo ndi anthu okhwima kwambiri, ndipo iye nsing'anga sakwanisa kulimbana nawo kozi mukutembenuza mwanayo chuma cha anthu amenewo chitha, ndipo mgwirizano mu family imeneyo sukhalako.
Jacqueline anaganizanso za ashehe omwe aja, ndipo ashehe anati zitheka, ndipo mwana panga atalike bwanji abwerera kwa Jacqueline. Ashehe ntchito anayiyamba kumapempherera tsiku ndi tsiku, ndipo ulendo wina akukamuonanso mwana uja anamupeza at least akutha kuyenda. Jacqueline si Msilamu koma apa ndipo mwe anaona kuti mwa ashehe aja muli kuthekera choncho, analimbikira kuwapempha kuti apitilize kumupempherera mwanayo poti akuchira. Ulendo wina Jacqueline anamva zoti agogo a mwanayo kutauniko amwalira. Awa anali mwa amodzi omwe amakhala naye mwanayo, ndipo iye anayitanidwa kumaliroko. Koma chodabwisa nchokuti atamwalira agogo ake omwanayo ndipo mwe anayamba kulankhula, pomwe poyambapo sankatulusa ndi mawu omwe. Jacqueline anabwerera ashehe amapemphera molimbika, ndipo mwe tsiku lina Jacqueline analandira foni kuchokera kwa bambo ake anyamatayo kuti basi mwanayo abwerere azizakhala ndi mayi akewo. Pakadali pano Jafar amayenda kulankhula, ndipo mdima wa nyanga omwe unamukundikira pa mwanayo unaoneka kuti ukuchoka pang'ono ndi pang'ono, ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Awawa ati ndi okondwa kamba kuti ashehe anabwezeresa chimwemwe chawo powalumikizisanso after zaka 11 mwana akugwira ntchito zolemesa za kumidima. Koma lero ndi mfulu, ndipo ati iye akukhulupirirano kuti mwa Mulungu ndi mokhamo muli mphamvu zothana ndi zoyipa zina zili zonse. Osayiwala kupanga share nkhani ya Jackie.